Ben Levent Öztürk. Colorist olarak çalışıyorum ya da Türkçe karşılığı olarak renkçi diyebiliriz. Yaklaşık 15 yıldır profesyonel olarak mesleğimi icra ediyorum. Yaptığım işi çok seviyorum. Yeniden dünyaya gelsem yine renkçi olurdum herhalde. Renkçi aslında sinema, dizi ya da ne yapıyorsanız olun bu ekibin bir parçası. Tıpkı ses mixi yapan kişi gibi biz de görüntünün en son aşamasında kurgu bittikten sonra yayına hazır hale getirmek için son işlemleri yapıyoruz. Renklendirme derken yani aslında görüntüler siyah beyaz çekiliyor da biz onları renklendiriyor değiliz. Biraz daha iyi hale getiriyoruz. Yani iyi hale getiriyor derken kötü olduğu anlamına da gelmiyor bu. Sadece belli bir standarda çeviriyoruz. Yönetmenin istediğine, görüntü yönetmeninin istediğine ya da yayınlanacak mecranın bizden taleplerine göre belli bir standarda getiriyoruz görüntüyü. Benim aslında sektöre başlamam radyoyla oldu. Radyoculukla başladım. Ondan sonra televizyona geçtim. Bir dönem televizyon programı yaptıktan sonra videoyla tanıştım ve sinemayı da çok sevdiğim için bir gün bir backstage videosunda renk düzenleme ile ilgili bir işlem gördüm. İzlediğim şey şuydu. Yüzün yarısına bir maske çizdiler ve oranın parlaklığını açtılar. Bu beni çok etkiledi. İşte dedim yapmak istediğim şey bu. Çünkü kendimi tekniğe daha yakın görüyordum ve şimdi hala yaptığım her işte o maskeyi oluşturduğumda aynı heyecanı duyuyorum. Beni en çok etkileyen şey bir ekibin bir parçası olmak. Herkes aynı frekansta buluşuyor. Herkes kendinden bir şeyler katıyor ve ortaya sinema gibi büyülü bir dünya çıkıyor. Biz yaptığımız hiçbir işte kendi beğenilerimize göre çalışmıyoruz. Yani ben çalışırken yönetmenin hizmetindeyim, görüntü yönetmeninin hizmetindeyim. Onların istediklerini yerine getiriyorum. Elbette kendimizden bir şeyler katıyoruz ama günün sonunda kendi beğendiğiniz görüntüyü ekrana vermiyorsunuz. Yani bunun için tartışmaya giremezsiniz. Tartışmaya kapalı. Yani yönetmenin ve görüntü yönetmeninin hizmetindesiniz. Yani örneğin gökyüzünü renklendirdiniz fakat gökyüzünün mavisini biraz daha içine yeşil katarak biraz daha sayen ve koyu hale getirdiniz ve diyelim ki bu gökyüzü sizin hayalinizdeki gökyüzü. Fakat yönetmenin gördüğü gökyüzü o değil. Yani tam bu noktada hayır böyle olacak deyip masadan kalkıp gidemezsiniz. Eğer böyle bir yapınız varsa renkçi olmayın. İyi renk projenin ihtiyacı olan renktir diyebilirim aslında. Yani bu kişisel bir şey değil. Projenin neye ihtiyacı var ya da filmin neye ihtiyacı var, reklamın neye ihtiyacı var ve ona uygun rengi yapabildik mi? Önemli olan şey o. Biraz daha doğaüstü renkler, biraz daha farklı renkler izleyiciye biraz daha çekici geliyor. Bu resim tarihinde de böyle oldu, günümüzde de böyle oluyor. Özellikle aksiyon filmlerine bakarsanız renkler olduklarından çok daha farklı. En basitinden bir limona bile bakarsanız limonun sarısı bile gerçek hayattaki gibi değil. Hatta şunu söyleyeyim, o sarının rengi de bilinçaltımızda herkeste farklı kodlanmış durumda. Yani bana göre limonun rengiyle sana göre limonun rengi de farklı. O nedenle genelleme yapacak olursak projeye uygun renk, eğer bir sinema filmi ise türe uygun olan renk en iyi olan renktir. Önemli olan şey rengi hikayenin bir parçası haline getirebilmek, renge bir karakter verebilmek ya da şöyle diyebiliriz, renkle ilgili ayrı bir senaryo yazabilmek. İşte onu yaptığımız zaman renk biraz daha projeye uygun hale gelecek, biraz daha canlı hale gelecek, derdini izleyiciye aktarıyor hale gelecektir. Genelde şey oluyor biliyorsun, yani çekildiği gibi yayınlanıyor sanıyor izleyiciler. Yani birçoğu evet ilgisi olanlar tahmin edebiliyorlar. En azından iş akışlarında neler yapılıyor tahmin edebiliyorlar. Ama diğer tarafta örneğin saçımı kestirmek için berbere gittiğimde ne yapıyorsun abi dediğimde çok fazla anlatamıyorum tabii. Video işleri yapıyorum diyorum. Video işleri deyince de tabii düğün dernek işlerim falan yani yok. Yani video işleri deyip atıyorum yani atmak zorunda kalıyorum. Çünkü biraz detaylı teknik bir iş. Mesleğe profesyonel olarak başladığımdan beri ağırlıklı olarak sinema yaptım. Yaklaşık 30'a yakın uzun metraj film yaptım. Fakat geçtiğimiz 1,5-2 sene civarında Hindistan'daydım, Mumbai'de. Orada bolca reklam videoları, müzik videoları gibi işleri renklendirdim. Ama şimdi Türkiye'de tekrar sinema tarafına geri döndüm. Sinema yapmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü kendimden biraz daha fazla şeyler katabiliyorum ve biraz daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Bu tabii
tabii çok kişisel bir şey. Yoğunluk konusu aslında yaptığınız işe göre değişiyor. Örneğin haftalık bir dizi yapıyorsanız onun rutinleri farklı, çalışma programı farklı. Hepsinin matematiği ve zamanları farklı. Elbette içlerinde en yoğun haftalık dizi sektörü. Bir hafta boyunca 2-2,5 saatlik bir diziyi yayına yetiştirmek gerçekten kolay iş değil. Fakat sinema tarafı biraz daha o diziye göre rahat ilerliyor diyebiliriz. Biraz daha çalışma programınızı ayarlayıp biraz daha rahat çalışabiliyorsunuz. Yaptığımız işin birkaç tane ayağı var. Bunun bir tanesi teknik, bir tanesi estetik. Teknik tarafını günceli takip ederek kameraları, kayıt formatlarını, işte gösterim standartlarını takip ederek teknik tarafımızı geliştirebiliriz. Elbette okuyarak, araştırarak. Çünkü her geçen gün yeni kameralar, yeni formatlar çıkıyor. Bu işin teknik tarafı ve ikinci boyutsa estetik boyutu. Estetik boyutunda sanat tarihinden nasıl besleneceklerini bilmeleri gerekiyor. Sanat tarihiyle ben açıkçası çok tanışmam geç oldu. Keşke daha önce tanışsaydım. Renkle ilgili teorileri, rengin gelişimi, farklı ressamların, farklı akımların rengi kullanışını öğrenmeleri yapacakları işlerde kendilerine katkı olacaktır. Yani kendi gözlerini, kendi bakış açılarını eğitmek çok önemli. Görüntüye gözleriyle baktıkları gibi aynı zamanda ruhlarıyla da bakabilmelerini öğrenmeleri gerekiyor. O zaman teknik bir renkçiden daha yaratıcı, daha sanatçı kimliği olan bir renkçiye bürünecekler diyebiliriz. Klip yapıyorduk. Müzik videosu, hatta Soner Arıcan'ın bir videosuydu. Yönetmenle birlikte bayağı bir emek harcadık. Yani arka planın rengi farklıydı. Biz onu biraz daha ısıttık. Daha sarı turuncu tonlara çektik. Konuyla ilgili olan arkadaşlar anlayacaktır ne demek istedim. Belli bir noktayı seçip oranın rengini değiştirmek falan çok kolay böyle işler değildir yani. 3-4 gün uğraştık. Sonra Soner geldi, stüdyoya girdi ve şöyle dedi. Arkadaşlar ben bu klibi siyah beyaz istiyorum dedi. Ve biz o klibi siyah beyaz yaptık.